hello boys මොකද වෙන්නේ ඉතින් මොකෝ වෙන්නේ කස්ටිය හෙට මැච් එක ඉතින් අද අපි අද අරන් ආව ලයිව් එක හෙට එන්නේ නැතුව අද අරන් ආවා හෙට නේ අද නොටිෆයි ආවනේ කාලේකට පස්සේ නොටිෆයි ඇවිල්ලා ඒකලා ඉන්නවා පටන් ගන්නකොටම හෙලෝ සන්නේ හෙලෝ මොකෝ වෙන්නේ ඉතින් Zimbabweත් එක්ක තියෙන ලයින් අප් එක හැදුවෙත් නැත මම ලයින් අප් එක පැතුම මේ මොකද මේ පැතුම්ට දෙවෙනිට බෝලින් ගින් තියෙන විසල් පෙරේරා මෙන්ඩිස් රත්නායක ශානක කමිදු දුනිත් දුෂාන් මහේෂ් ජමීර් පතිරණ නෑනේ පතිරණ වෙනුවට මදුශංක එනවා කිව්වනේ ඒ මේ නම් හරි මදුශංකන මේ වගේ 67යි නේ මදුශංකට තියෙන්නේ මම ඉඳන් බලන්න මදුශංක මදු කියද්දි හොඳ මදුශංක තොර යන් දුවනේ මදුශංක ඉන්න ඩයිල් එක 74යි මොන්න තු ලයිව් කරන්න එහෙම පුළුවන් නේද එහෙම පුළුවනේ මම ඉතින් ටීම් එක හදාගන්න ටීම් එක හදාගමු ෂණික ප්‍රකාශ් ලයින් අප් එක මැච් සෙටින් T20 අතරමාරද දෙක දාමුනේ කොළඹ කොහෙද කොළඹ අම්ම පැතුම් නෙවෙයි බං MOM කියන්නේ man of the match අම්මා පැතුම් ආර් ප්‍රේමදාස මගේ මතේ බෑ පටන් ගන්නකොට මගේ මතේ ඒක බෑ කියාගෙන ඇවිල්ලා තියෙනවා කොමදු සංකේ මදු සංකට දෙමු දෙවනි ඕවරේ අපි ඕපනින් බෝල දුෂ්මන්ත කීපර් මෙන්ඩිස් හරි මේ පැත්තේ වෙනසක් නැහැනේ ප්‍රසා රෙස්ට් කරයි කියලා කියනවා කමන්නේ අපි ගස්සමුකෝ හරි ඒක බලන්න විතරේ සිග්නල් ගිහලා ලයිට් උත් ගියා යාසයි හොඳටම කරලා තියෙනවා දෙපන් ටොස් එක දානක ශ්‍රී ලංකා කරන්නේ 175යි මම පළවෙනිට ගහන්නේ 175යි පළවෙනි ගෙස් එක දාලා දෙනවා කට්ටිය ගෙස් එකක් දාගෙන යන්න ඔත් එක්ක මෑන් ඔෆ් ද මැච් දාපන් ඔහොම කවීස මොකද වෙන්නේ කවීස දාන්න බලන්න ගෙස් එක ඔන්න ඔහේ නිකයින් දාන එකනේ අපි ගියා කොහෙද යන්නේ ඔහොම හිටපි යාපාකුත් දාගෙන යන්න කට්ටිය ලයික් එකක් එහෙම දාලා බය කරන්න එපා
ඔන්න ටීම් දෙක බලන්න පුළුවන්. පැතුම් නිසංග කුසල් පෙරේරා මෙන්ඩිස් රත්නායක ශානක කමිදු වෙල්ලාලගේ දුෂාන් හේමන්ත මම ප්ලේයර්ස්ලා දන්නේ ඉතින් ස්කෝර් කාඩ් එක පෙන්නන්න. ටොස් එක දානවා. දස ටොස් එක දානවා. Zimbabwe ටොස් එක අනේ අපි දින්නේ. ටොස් එක අපි දින්නේ. අපි මොකද වැට් කරනවා බෝල් කරනවා. වැට් කරනවා බෝල් කරනවා. වැට් කරනවා බෝල් කරනවා. බෝල් කරමු. MVP ගන්න එක තමයි ඒක අපිට කියන්න බෑ. ඇයි බෑ? බෑ කියලා බෑ. ඊපම් මොකක් හරි. අරුන් ගහන්නේ. Players making their way out. It's a great crowd in today with plenty of atmosphere around this ground. මමනේ බෝල් කරන්න wickets on offer and runs. Batters and bowlers are in the game and there's some quality players in both teams. අනේ මන්නේ බෝල් කරන්න expecting an even contest. Let's see what happens. මොකද්ද බය වුනේ? ඒ උඹලා දැක්කනේ මම බෝල් නේද තේරුයි. Mazharabani to get us underway. Nice to see some pace first up. This new ball should give some movement early and make the batter's life difficult. Doesn't beat the infield. This is absolutely man of the match. මං Zimbabwe win කරනවා කියලා කියන්නේ. එයා කියන්නේ Zimbabwe win කරනවා කියලා. අලුත් guess එකක් දැම්ම යන්න. That's out. Caught. In the air and cover takes an easy catch. මොකද්ද බං මං ඒ කරේ? මොකද්ද බං මං ඒ කරේ? Well, was that a lazy shot or a good piece of bowling? And the field was set and they fell for it. Out for a duck. And with that wicket, we'll see a change out in the middle. The task here will be that of support and getting themselves settled into their innings. Then මටත් හිතෙනවා. Well, dealt with that beautifully. Saw the short one and මතකයි got out of the way. No more කාලෙකින් of those in this over. මොකෝ එන්නේ? Someone අඩේ different now ෂයාපාක් to bowl. හදාගෙන ගෙස් එකක් දාගෙන යන්න ඕම කට්ටිය මොකෝ I කියන්නේ? feel it's just a නිකන් දාන matter of එකනේ. pitching the ball up and getting them onto the front foot. ගහන්න බෑ බෑ ඈත වැඩි තව විකට් Still එකක් honing in on එනවා. their lines. The batter happy to let it go through. I guess නේ මන් තා ඉන්ගන් ගෙට් එක. අඩා ඇයි බං මං ඒ ගන්නකොට විකට් එක සික් කරේ? Lovely cover drive. ඕ Straight to the extra මේ cover. ගහන්න බෑනේ බා. There's a chance if it hits. මොකද්ද බං යුනේ එකපාරට? මුසර බාණි ඔයා වැඩ එක්ක කියලා. And that's a Aneba. tremendous catch at cover. Great stuff. Super catch. ඒ අඩෝ The trudge back to the pavilion. අඩෝ A disappointing දෙකයි display ඔය in the end for someone with such batting skills. පිනේ උඹ This one කාලෙකින් goes down as a fail. ඒ මොකද්ද බං That's a යුනේ? long way to walk Ado, out there just to අදාතර turn නැද්ද around and walk බාරලි? straight back. They'll just want to get this first run behind them and then දැන් push on. වැඩක් කරගෙන ඉන්නව නේති. මුරලි Edge, but it drops safely. අඩෝ බෑවා. The ball, it's really අඩේ confident. නෑ බං අවු. That silenced the local fans. Another wicket. As they head back to the pavilion, they'll be wishing they went about this innings a little differently. Not too much to speak of මොකද්ද on the බං scoreboard. ඒ උනේ? With the fall of that wicket, the new batter comes charging out to the crease. They're quick to take guard and face up. The left-arm medium bowler is coming ඕරයා into එකට the attack තුනයි. from the අම්මට north end. සිල් වෙනවනේ. අමෝන් Zimbabwe වෙස්සේ. Great Dupan, shot. dupan, through dupan, the gap. dupan, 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 dupan. Tayo ka dupan, tayo ka dupan, tayo ka dupan.
ලකුණු දෙක ගන්නත් හින කට්ටක් ගන්න. අඩි සිරට පිහබේක ගැම්මත් තමයි. කෙට්ටකින් නැද්ද? විකට් 10යි. 10යි යන්න දෙන්නේ නැහැ යකෝ. අයගද්දු. That's fine work by these two, putting the pressure back onto the fielders. අඩේ තමා බා. Srilanka ready to face their first ball. Really needs to settle quickly and see if they can get the ball into the gaps. හරි කමන්න. එන්ටර්ටේන්මන්ට් කරනවා. අප මං ඒකයි කරන්නේ මේ. වෙන එකක් නෙවෙයි. ඒකයි. වෙන සිද්ධියක් නෙවෙයි. තේරෙනවනේ? ඒකයි කියන්නේ. Nicked it. Pereira staying put, but the opposition put in a huge appeal. Out! What a screamer. Such a disappointment. A lot of people here at the ground would have been looking forward to seeing this innings. As it is, they've got to walk back. Barely troubling the scorers. New batter comes to the crease. Never an easy time to come into bat after the fall of a wicket. දූපන් මං හිතුවේ ගියේ නැහැ කියලා. ඔක දාලා වරේ මං හිතන්නේ පයගේ ෂණික ඉවර වෙයි මැච් එක බා. එම්එලුත් ගහන්න වෙයි. යකඩෝ මොකද්ද බයි ලකුණු 50ක ගන්න බැරි වගේ මට. මේක අනිත් පැත්තට සින් කරා. End of the over. 7 runs coming from it. Sri Lanka are 8 for 4. Well, bowlers have them pinned down at the moment. Batters need to try and rotate the strike. Misses everything. Kamidu. Nammu garuka gaanakata gahala deepa. Couldn't get it through the field. ගහන්න වෙයි වගේ මට පේන්නේ. ඕවර් එකක් තින්න බැරි වගේ. මරු ගහමු. උඹලා මගේ ඩවුන්ෆෝල් එක ගන්නේ ඉන්නේ. අතර පළයන්. Hit the shorter ball quickly, great footwork, gets back and works it really well into the gap. This delivery just needs to be pitched up on a length. Too short, and you're going to get punished on this pitch. Finds the edge. Beva, me. ඒක ඇත්තම සිද්ධිය ගැන මම මුලින් තෝරගත්තේ බෝල් කරන්න බෑ. Follow up after such a great delivery. Pitch it on a length is obviously the way to go. එහෙමත් වෙලාවනේ මට බැට් කරන්න උනේ. Lovely cover drive straight to the extra cover fielder. බෝල් බැට් කරන්න ගත්තේ උත් නෙවෙයි බා. බැට් බෝල් කරන්න ගත්ත එක බැට් කරන්න උනේ. Didn't like the look of that one and just ignored it. 5 runs added in the over. Sri Lanka 13 for 4. Oh dear, down the leg side and away. Wide. Leave it now. It's safely taken by the keeper. Not enough on it to entice a shot though. Off करे ना. එනම් බොටා වැඩ නැහැ වගේ. Off करे ना. ගහපිය. Was quick onto that in the infield. Needs a direct hit. දැඩි අසීරු අඩියක ඉන්නේ. මට මුරලි එනවා පේනවා. ඒකයි සිද්ධිය. Wide. That was a tremendous delivery. Fizzed through to the keeper. No more short balls this over.
ඔස්තිය ගණක් තියෙනවා යකෝ පොයින්ට්. පාර. Nice shot, pierces the infield. අනේ Well, you හයක් can't පලයන්. fault that shot. Nicely played, and it was 4 runs all the way. Don't need to do anything special. Line and length is the key here. Beats the outside edge. Good bowling there. No. Terrible shot. හලෝ හරි මාසිරු අඩියක ඉන්නේ අප්පා. Flex that one. ලකුණු Simple as ඉස්සක් you like ගහගන්න inside the තුන්ම ring. ආවා විතරයි ගැම්බ. කො සූදු පිටියක්ද මේක? කැසිනෝ එකක් වගේ. Perfect. දෙකක් time. බේද දෙකක් පුළුවන්. 9 runs added there. Sri Lanka 22 for 4. අම්මෝ. වෙන එකෙට දීපන් උඹලා දෙන්නව දන්නේ අයියෝ ආයෙ දෙනවා බා. මුසර බානි ගෙදර ඵලයන් ගොඩක් දෙන්න නැතුව. හතරක් බෑද? හතරේ. අඩි බොන් එල්ලුවා ඔයි. Ticking the scoreboard over really ඔය nicely. ඉන්න කස්ටි ක්‍රිකට් බීසනේ ක්‍රිකට් බීසනේ. Finds the fielder with that shot. Misses. That's a big chance going begging. ක්‍රිකට් ගෝල් ඩවුන්. එහෙම තමයි අපිට තියෙන එකම අතල් එක. ගැම්බල් එක ඔෆ් කරොත් එහෙනම් උඹලා මැරෙයි නේද? ඉපට වෙන්න පස්සේ අරන් දෙන්න. ඵලයන් හතරක්. Got it away for 4. Backward of point very nicely. Yeah, it can be very disheartening seeing good delivery smacked around. Sometimes Ali, though, tuna just got to gila accept zippe. it and move on. Cuts that off well in the infield. ඒක රියල්. දුවපන්. අඩෝ බල 180ක් ගහනවා කියලා දැම්ම නේද? පව් බම් පොර. මොකද්ද බය වුනේ? Wow, that's missed a lot. End of the over. 7 runs coming from it. Sri Lanka at 29. මැච් එක ළඟ එනවා අම්මට සිරිය මොකද්ද? A new bowler is දැනුවත් coming නෑ. into the attack. ඊව බලන්න අපිට. එක් ස්පින්. තානක හැබැයි බයලා ඇත්තේ. අනේ ඕ ස්පින්. ඒ මූල එක් ස්පින්. Lovely cover drive, but straight to the extra cover fielder. The answer is within yourself. Try hard. එනේ බා මොනවද බම් බොට්ටුන්ගෙන් අහහා ඉන්නේ විල්ලයි වින් කියලා. Straight to the fielder. ඇත්තන දෙන එකම බැට් එක ඕක. මේ මොකද්ද මොකක්ද දෙන මැච් එක වර්ල්ඩ් කප් එක? අනේ මොකද්ද බා ඒ කරේ? That's a peach of a delivery. It's their best ball, top shelf. Starting to get interesting now. That's the 5th Ayyo. wicket. And a very frustrated person is heading back to the pavilion. A difficult period as they come to the wicket. They'll take plenty of time to settle themselves in before ඒ මට facing තව their මැච් එකක් first ගන්න ball. පුළුවන් මේ වගේ බා.
අර බලපන් කොහෙද ටර්න් වෙන්නේ බුතු අම්මේ මොකද්ද මේ පිච් එක කුඹුරක්ද? අනේ වයිඩ් දීලත් නෑ ඒකට. ඒ මුන් හොර බා. ඔබ බලපන්. අර ඒක අස්තට Still ආවයි honing in පාර. on their lines. The batter happy to let it go through. මොන මගුලක්ද බං මේ පිච් එකට වෙලා තියෙන්නේ? අනේ මේ මට බෑ බං මොකද්ද බං මේ වෙලා තියෙන්නේ? Oh, wow. Brilliant reactions and what a catch. Well, this is a fantastic wicket. Kept the runs down, really didn't get settled and looked to be in trouble for most of the knock. මොන මගුලක්ද බං මේ උනේ? The new batter always likes to feel bat on ball as they bring a bit of nervous energy to the wicket. මොන The right arm මගුලක්ද medium බං? bowler is coming on to bowl from the south end. අනේ Got that away අතප්පලේ. nicely. ඒක යන්නේ Can't තේන fault the අමාරුවෙන් බං. bowling. Sometimes your opponent is just Wicket too පහයි නේ, good. wicket Wonderful හයයි. front foot shot, and there was no point chasing that. කෙල වෙලා ඉන්නේ නහුතෙටම. Just need to keep it simple. Line and length. Roundabout off stump. That'll force a mistake. Does very well to quickly get across to this one. දැන් දාන බෝල් ඔක්කොම නෝ බෝල් බම් මන් දානවා. අනේ හතරක් ඵලෙන් නෑ බං ඇල්ලුවා. Needs a direct hit. Oh, they took off for a moment. On a Decided squad against a attack. good decision, I reckon. එහෙම කියන්නේ බා දුක හිතෙනවද? උඹලා කියහන් 150ක් ගහනවා 200ක් ගහනවා කියලා උඹලා ඔට්ටු අල්ලනවා. Nearly gets the edge. Point එක gamble Evans, කරන් උඹලා මං great කියන්නේ. delivery there. ඈ? Evans has kept the pressure on him. Point so එක gamble just කරහන් needs උඹලා to බලන්න. maintain the කොහොමද momentum idea එක? going forwards. අර බලපන් මේ බෝලේ ඉන හැටි. ඇත්ත ජීවිතේ ගේම් එකක් ගහන්න බෑ සිද්ධියක් තියෙන බා. අර මහා කැත බෝලේ. දැන් ඉතින් එක දූදු ඉන්න. අනේ වදින්නේ නෑ බං ඌ ගහන එක හරි අමාරුයි බැට් එකේ වද්ද ගන්න. විනාඩි දෙකක් ඩිලේ බුදු අම්මේ. අර බලපන් ටර්න් එක මා කැත ටර්න් එකක් තියෙන්නේ. Smacks that away through the පලයන්කෝ gap. හතරක් පලයන්. එළි දෙකක් දුවා ගන්නවත් මදි වුණා බා. End of the over. 3 off it. Sri Lanka 40 for 6. Going with pace now. අයියෝ. බුදු අම්මේ බෝලේ ස්ලෝ. Really wound up for that. Ball seemed to come onto the back quicker than he thought. අලේ රත්තරන් අයියේ අපි ඉවරයි. යකෝ ඊට වඩා වේගෙන් ස්පිනර්ස්ලත් දාන්න. lost 60 points හොඳයි.
මොකද්ද බ්‍රේනේ අපිට ගැම්බල් උන්නේ Square cut. ආඩේ ගියේ නෑ බා No run. Needs to be on target. චි හතරයි Onto the front foot. Super shot. ඊයේ හතරයි You just can't give them that much width. You bowl out there and you get what you deserve. cool down time එකක් මුදන්න දේවල් බලහන් Can't afford to go too full again. It does help to switch up your deliveries just to keep them guessing. Lovely cover drive. උඹට Straight to හැමදාම the කෙනෙක් extra යන්න cover ඕනේ field. නේද මොන දුක්ඛිත ජීවිතයක්ද දැම්මට ආවෙත් නෑ ගියෙත් නෑ අර බුදු අම්මෝ ගෙලියට ගියතර අනේ අනේ Edged. බෑව බුදු අම්මෝ ඇති අන්තා End of the over. 7 runs coming from එනම් it. මොකක්ද Sri වෙලා Lanka 47 for 6. ඒක තමයි උට කපන Evans, the right arm medium bowler, is coming into the attack from the north end. කැපිල්ල ඒකයිද Doesn't beat the infield. අම්මෝ තාඩින් රණ එච්චරනේ අඩු හතරක් ඵලයන්කෝ අනේ හතරක් ඵලයන් අනේ බම්මුන් අල්ලනවනේ බා අල්ලනවා කියලා ඔහොම අල්ලන්න එපා බා බලපන් ලකුණු 50 නේ තාම ගැහුවේ Nicked it. They've gone up here. Out. Nicely done by the keeper. That was a very good knock in the end. I'm sure a few more Muqaddam runs would have been Mandan better. But this has been a good innings. Winds up but misses. Looks like they went a bit too early on that shot. කට්ටිය මේ කමෙන්ට් එකක් දාගෙන යන්න ඊළඟ මැච් එක මේ ඊළඟ ගේම් එක මොකද්ද ගහන්නේ කියලා Can't get that outside the ring field. කන්න ගිය මනුස්සය ඇති මැච් එක ඉවරයි Over the infield with a cracking shot. අදට අපි යමු ලයිව් අඩෝ එහෙම කියන්න එපා බා 5 runs. උන් out of ගහනවා there. බං හො ගාලා එහෙම බෑ යන්න එපා බං 2 for ඉතින් 7. හැමතැනම නෑ බං මේක බලපන් 52ට විකට් 7යි හැමදාම තියද නෑනේ උට විතරද අපිටත් තියෙන්නේ බලපන් මොකට වෙලා තියෙනද ගහන්න දෙන්නේ හැරෙන්න බෑ බෝලත් එක්ක A අර direct ඒකත් hit and this ඇල්ලුවානේ could be මේක gone. ඒ උඹ දැම්ම නේද 55ට 8යි කියලා අඩෝ අයිඩියා නැද්ද ගේම් මොනවද කියලා ඔබට ඉතින් තිබෙන්නේ නැහැ අවුලක් නැහැ කින්නේ වෙනසක් නේ Beats the cover fielder. Nice shot. You just can't hit it any better than that. Beautiful shot. Muka. No chance at all for the Keeper. fielders. Getting nicely settled at the crease now. Would have to be very happy with that last shot. පීපාය තමයි ඉතින් හැම මගුලකටම පීපාය ගේම් එකක් ගහමු පීපාය ගහමු උඹේ ගේම් එකක් ගහමු පීපාය ගහමු PC ගේම් එකක් ගහමු නෑ පීපාය ගහමු Drilled that one away.
දුවපම් වේගෙ. Well, there wasn't a lot of time to choose the right end, අම්මෝ ලකුණු 100ක් unfortunately, they ගහගත්තු. went for the wrong one. මේ ඉන්න තත්ත්වය හැටියට Couldn't get it through the field. End of the over. 8 off it. CB Sri Lanka මොඩ් එක ගහම එක 60%. මාත් ගහන්න. මොකක්? Evans from the north end. COCද? එන අරණයිනේ බං ඕවා දැන්. හදපුන්ගේ ළමයිනුත් ඒක ගහලා ඇද්ද? අඩෝ They cut පාර. straight to the fielder. එක ලකුණයිනේ බේක නේද? Good pick up. Big chance. අනේ මට සෙට් නෑ බා ඩියර් RP. බෑග් මේ තුකුන් ගහයි බතලු මේකේ. Smash down අර the pitch. බලපංකෝ but it collects the වාසනාවේදී. bowler's stumps. They should get through for a cheeky single, but it's unlucky. Probably would have been a boundary. ටිකට් එක වැදුණනේ එකක් මගේ කරුමෙට. ඒකත් අතේ බා. හරි අයියෝ නේ. මොකක් ඔක්කොම දමල ගහලා උම්මාගල් මොකක් Perfect. අනේ හතරක් ඵලයක් Showed good composure to wait on that slow ball and then find room to get the 4 runs. Just a fantastic shot. Raza, I don't think, will be too happy with their bowler at the moment. ඒ මොකද්ද කිය අරගම Misses ගහන්න everything. බෑ 6 runs added in that over. Pangu ඉතින් Sri ඔන්න Lanka ඒක මගුල් කරනවා නේ. 66 for 7. right Great shorter ball. Well played, though. Didn't flinch and was able to leave the ball comfortably. That's the end of the short stuff for this over. දැන් ඒ සිටියේ වහලා බෑ කට්ටිය ගහන්න නැහැ කියලා Smacks that away through the gap. කට්ටිය නැහැ කියලා නේ මොකද කරන්න හලා ඉන්න දෙතුන් දෙනාත් විකුණලා දාමු කියලා ඊට පස්සේ විකුණලා දාලා Head over the Alright. ball. Great shot. That's racing away. You can't hit the ball much better than that. Either way, go. Timed it to perfection. ඉන්නම ගහපන් බලපංකෝ ඉතින් ඉඳලි ඉඳල එකක් ගහගත්තා විතරයි This delivery just needs to be pitched up on a length. Too short, and you're going to get punished on this pitch. Great shot Nè, cô. through the gap. දෙකයි හතරයි යකෝ Avoided the Hatara, fielders. hatara, One hatara. bounce and 4. Balapang. Fantastic shots. 100 එකක් හරි ගහනවා ඉලක්කම් 3කට ගේනවා කොහොම හරි That last ball isn't something you want to repeat of. You don't want to be giving away easy runs. පිලොන්ඩ ඒක නම් කොහොමද දන්නේ Still honing in on their lines. The batter happy to let it go through. දූපන් කවුද මේ දාන්නේ මුසිකීවා පාර Shot on the front foot. No Hatara. one's getting that. Threaded it through brilliantly. All timing on that shot. බලන්න Well, බින්ද that බින්ද was a බින්ද struggle විතරයි getting smacked all over the park. පිලොන් The left arm ඒක pace ඇති bowler is සමහර coming විට into the attack from the north end. නියමයි දුවන්නත් තිබ්බ
බෝල එක පැත්තට දැන් අටක් ඕනේ අටක් ඕනේ අටක් හයක් ඕනේ වගේ කියලා ඔබ කිව්ව අටක් ඕනේ කියලා Driven on the එකක් දෙන්නද? onside, straight to mid wicket. ඒකට යන්න බැරිද අම්මලීවම් මට ඕක මං ගියානේ සෑහෙන්න වෙලා ගහන්න ඕන බා ඊට වඩා හොඳ ගේම් ගහන්න පුළුවන් ඒ වෙලාවට හතරක් ඵලයන් අනේ අල්ලන්න එපා බා අයියෝ බා Needs to be on target. අටක් දෙන්න බෑ එකක් දෙන්නද මම එකක් දෙනවා මට Massive හුදු outside edge. එකකුත් නෑ තව ඩිංගෙන් අවුට් Time to follow up after such a great delivery. Pitch it on length is obviously the way to go. පාර Over the මචං infield with a හතරයි cracking shot. නේද නෑ බා අයක් ගපන් පිස්සු දෙයක් මොන හයද Across the Uduman stumps maru, and a me flick lakna of the dekha wrist. ganne. Wide square Padre. leg. Could be four. We අඩුව can't ඕවර් fault හය that දින්න shot. Nicely played, and it was 4 runs all the way. දුසාන් End of the දුසාන්ගේ over. පිට තමයි 9 ඉතින් off අපිට it. Sri රසා Lanka a 91 for 7. රසා මොකද වෙන්නේ රසා Runs have been at a අපි අපිනේ රසා premium this ගේමක් middle ගාලා දින portion of රසා the match. උඹ අයියා Flex that අයියා one ගා simple ඉන්නේ as you like මල්ලි මල්ලි inside the එක ring. ෆීල්ඩින් ඇත්ත ඒක තමයි Lovely ඊමයි cover drive. Straight to the දෙකක් extra දුවා cover ගන්න field. බැයිද පුළුවන් දෙකක් පුළුවන් අපරාධ හතර මූ මාරු ලකුණු ගොඩක් නැවැත්තුවා ෆීල්ඩින් වලින් අපරාධ කියන්න බෑ Perfect. කමන්න දෙකක් බැයිද පුළුවන් දෙකක් පැනපන් There's a chance of a පැනපන් dance. නියමයි අම්මෝ Straight drive, mid off. අමුතේ Cut that පොළු one කියලා off. Was quick onto that in the infield. ටු නියමයි අතේ හැබැයි ඔර පහල 95යි End of the over. 4 off. Over it. පහට කීයක් Sri ගහයි? Lanka a 95 ඈ for 95යි 7. මං කීයක් ගහයිද බෙලිතන් ඉතුරු ඕවර් පහට විකට් 3යි දෙන්නේ Evans coming back on here. They've been bowling really well so far. Nice shot. නියමයි Straight to gully. සුපිරි දෙකක් දුම් ඌ කොහමද කකුල් දෙකෙන් අල්ලගත්තා අඩු මොකක් කරුණා බග්ගුණ ඒ තව දිවෙ හිටපු ඒ තව දුවනවා මොකද්ද වෙ වුනේ මං අහලා තියෙන්නේ බීම ගහලා 4යි දුවන්න පුළුවන් කියලා. එහෙනම් ක්‍රිකට් 24 එකේ ගහලා 6ක් දුවන්න පුළුවන් බා. Cuts that off well in දැනන් the හිටියේ infield. නේද? මාත් අද දැනගත්තේ. 6ක් දිව්වා. ඔව් 6ක් ගහපන් ගමන් 6ක් ගැහුවා. වයිඩ්
That was a tremendous delivery. Fizzed through to the Visai keeper. ගහන්න No more කියලා short කිව්වේ. balls this over. 120යි හරියට කිව්වේ. ඕවර් පහට 20යි 120යි. අවුලන්නේ. අතට හැබැයි කමන්නේ. 25යි. ඕවර් පහට 25යි. අර කියන්නේ 20යි. අනිත් ඉන්න කට්ටියක් දාන්නකෝ. කීයක් ගහයිද කියලා බලන්න. ගැහුවා දිව්වා. දෙකම එකයි. ගැහුවත් එක දිව්වත් එකයි. ලකුණු 6යි. Finds the මට fielder with that හුඩු. shot. Good pick up, big chance. ඔය 20 වයිඩුත් එක්කයි ආය ඕවර් පහට ගියද කියලා. අඩු අඩන්න පාල්ලන්න බා. අම්මෝ. If that had been thrown to the other end, I think you'd be looking at another wicket for sure. ඇද්ද නෑ බම්බෝලි. අඩු පලයන් අඩු. Yeah, they've held that. Brilliant work in the deep. Fantastic catch at cover point. Great athleticism. The 8th wicket to fall. The opening batters out there in the field will probably be starting to prepare themselves for their own innings. අයියෝ. Field come up now, you'd think. Pressure should be on as the new batter strides to the middle. They'll be looking for another quick wicket. කද්දුපන්. අඩ පැනපම් මචං. අම්මෝ මූලට. Someone different අනු now. පහේ හිටියා. ඒ කියන්නේ 115 එම්බල කියන විදිහට ගන්න. So I feel it's just a අරු matter දෙවිදෝගේ of විදිහට pitching the 100 ball up and getting them onto the front foot. අම්මට හුදු No, වෙනවා. terrible shot. දෙවිදෝගේ 115 10 ඈ 120. අනේ අම්මේ Oh, බා. great ball. ආයෙනම් දෙන්නේ මුගේ පැත්තට ස්ට්‍රයික් එක. පැට් එකේ වැදුණා උනට ඕනේ. අයියෝ. ජම්බල් 150 බුදු අම්මෝ යකෝ. Lovely cover drive, but straight to the extra cover fielder. එක පාරක් ගහගන්න බැරුණා. Straight to the fielder. End of the over, just one off it. Gamble Sri in Lanka, there. 106 for 8. Runs have been at a premium this middle Good. portion of the match. කැත වැඩේ වුණේ අපරාධයක් ගැහුවේ. සාජුට ඉන්න තිබ්බේ. වයිඩ්. අදීසි වුණානේ. අනේ අම්මේ ඒ විකට් එකේ වද. Got to follow Had up the that bay last in, delivery. but Found in the there, edge, but- but no reward, but putting pressure on the batter. Massive අඩේ outside edge. අම්මේ බා. Let's just see if they can get that ball up into the slot Yanko as ba, before. mukadda It's ba. so crucial. You've got to follow up that last delivery and keep the batter under pressure. හරියට හරි Pulled වැදුනා. away, but straight to square leg. ඒ දෙකක් ඕන අයියෝ බං. 20ක් බැයිද වන්ද. ඒ වගේ 130ක් ටාගට් කරේම බැරි වේද වන්ද බා. හරි වැදුනා. A direct hit and this could be gone. දෙකක් දුවා ගත්තා. Great shot, දූපන් hooked straight to back to කයිබ. square leg though. හරිය තව 20ට තව 4යි. 20ට තව 4යි.
එක ස්ට්‍රයික් එක මාරු කරගමු. Sri Lanka weren't given much of an opportunity there. A very tidy over. Can't afford too many dot balls at this Ani stage. ba, me Need to kada aaye find a over way to ඇත්තේද බා? ramp up the run rate. Doesn't beat the infield. බා මේක ඉවර නෑ නේද? ඕක කන්න කි මිනිස්සයා. හොඳට කනවද කොහෙද? Beats the outside edge. Good bowling there. Really wound up for that. Ball seemed to come on දැන් the එකක් back ගහන්න quicker than වෙනවා he බා. thought. අවුට් වෙන්න හරි. හරියන්නේ නැත්තම්. Straight drive mid-off and cut that one off. අලේ ඩොට් බෝල් අතරයි බා. Wow, that's missed the යකඩෝ lot. මොනවද බං මේ බෝලේ? බ්‍රදර් දෙකට දෙකයි ලකුණු පහයි උඩ ගහලා තියෙන්නේ. අනේ Winds up but misses. Looks like they went a bit too early on that shot. Massive Go, appeal. go. Might have just been missing though. අවුට් බා. අනේ අවුට් නෑ. අවුට් නැද්ද බා? Right Although arm medium medium bowler is over coming into the attack from the north end. සුද්ද එකක් දාගනි. අයියෝ එකක් දාගත්තා. අඩෝ මෙහෙන් තියා ගිල කාලේද. එහෙම කියන්න එපා සුද්ද. අනේ Great මාචම් shot. පාර It was a ආයේ. good length to try that, and they did that with maximum results. 6 more. Well, enough leverage there to get a good swing of the arms under it to get it over the ring. A good innings, Go, that's ගණන් ගන්න 50. ඉන්නේ බා. Simple raise of the bats, thumbs up to their batting partner, and they're ready to go again. How will he reply? නියම 50 මචන් නියම 50. අනේ ඵලයන් හතරක් ඵලයන් නියමයි. You can't fault the අන්තිම ඕවර් bowling. Sometimes your opponent පාට දැන් is ගැහුවා. just too good. 25ට Wonderful ගැහුවා. front foot shot, and there was no point chasing that. උඹලගේ 25යි කියලානේ වැඩි මේක. I didn't feel there was too much wrong with that last delivery. They just need to keep the ball in the right areas. මට වෙන The Zimbabwe. rewards will come. The batter's made a bit of a meal of that අයියෝ delivery. තා බෝල් දෙකයි. ඒ වයිඩ් නැද්ද Nearly බං? gets the edge. Wide, wide, Mazharabani wide, wide. with a great delivery there. අනේ තා එක පාරක්වත් එකම එකක්වත්. අනේ Oh, ඵලයන්. now then, that අයම්ම time there, ඵලයන්. batters should get a few here. අයයි. Hit that one on the up. A fabulous Kasi tiga drive for agad, 6. අය දෙකක්. එකක් බැරිද Down to කියන්නේ. last ball. What's to come this delivery? I wonder. අනේ ඵලයන් මචං. අනේ හම් ඵලයන් හයම්ම. හතරයි බා. 4 කමන්න. runs. They were so still at the crease. Just a slight movement forward. Fabulous shot. කමන්න. අඩා බං. මොකද්ද බං ඒ උනේ? ලකුණු වැදුනේම නෑනේ බා. ඈ බා. දැන් උල. එනම අවුල. And that's the end of the innings. Sri Lanka have set a target of 135 runs.
බින්දුවට බලපංකෝ 4යි. This total is well below par, and the openers are going to be looking to close this out quickly. The bowlers have to find something to make up for the rest of the batting team. වැටිලා තිබ්බ බාලේ හැටියට ඇතිබ ලයින් එක ගහගත්තානේ. Here we go. On the ball, Coming in for the first ball. නියම බෝලේ නියමයි සුපිරි බෝල. මොකද සීරි මල් තේරුම් මොකක් Square cut, හොඳයි. no run. අනියම ශ්‍රී ලාංකික එකයිගේ සීරි. Lovely cover off, straight to the extra මං ඒ වගේ හොනේ කවුට් බා. විකට් එක කරන් දියන් දුෂි. අඩෝ බලන් ගුන් ගානවා. එකයි. move out करो. ada gaya bagi panggung boleh lagi kayak ulan kayak aduh Unplayable. 6 runs out of there. Zimbabwe 6 for ada none. panggung ijlah ni teterian sih. Might look to go big again come here. on Baba, come on. Nice shot. It's straight to gully. ගහපම් මගේ ආරච්චි කරන්න එපා. සිම්බාබ්වෙට පරදින්න බෑ එහෙම. Can't get that outside the ring අනේ field. විකට් එකක් ගනින් මචං. අපේ අම්මේ swing එක. Still honing in on their lines. The batter happy to let it go through. Oh my word, fast reflexes and grabs it. Stunning catch. Oh wow, brilliant reaction. Niyaman macam baba niyam. Supriyata gattagga. An innings that promised much and really in the end delivered very little. A lot of pressure coming to the crease. Not had the best of weeks leading up to this game. So I want to show everyone their strength. පුළුවන් නිකම්ම දෙන්න. එතන තමයි අපි. අය එකක් ගමු කොහම හරි. Couldn't get it through the field. Kita gamu. Ayo. That's the end of the over. 1 run coming from superior, it. superior. Zimbabwe, 7 for 1. Kamu dusi. Dana bang. Meagam. Edge, but it drops safely. Time to follow up after such a great delivery. Pitch it on a length is obviously the way to go. Denne ba yo.
front foot. It's Hey, but crazy. you Like know the fielder what? out in the deep has some serious work to cut it off. ඕකනේ බැරි ඉතින් Can't bowl බලන්නකො that ෆීල්ඩ් wide එක to වෙනස් someone. කරානේ Of this skill. ආරම්භය බලහන් That's just a simple square cut to the boundary. 4 runs. අනේ Over බං the top with that shot. That was a boundary the moment the ball left Well, the bat. Santos and Time Mane. to perfection. shit බං Good contest here at the moment. 4 off the last ball. It'll be interesting to see how the bowler can respond. Good shot. A beauty. You can't fault that shot. Nicely played. 4 runs all the way. That last ball isn't something you want to repeat of. You don't want to be giving away easy runs. හොඳ බෝලේ අපරාධය End of the over. And a very nicely bowled one. Not Okay. much opportunity to score runs there. ඉන්නවත් දෙන්න ඒකනේ බං අල්ලපන් Big edge. අයියෝ Time to keep the pressure on now. Great ball, that last one, to find the edge. It's just a case of finding the same spot. බෝල Does Bowler very swing well එකක් to quickly තියෙන්නේ. get across to this one. අපේ අම්මච්චි ස්ලිප් ආතේ යකෝ දෙවන් ස්ලිප් ආතේ බෝලේ අයියෝ ඒක කොහෙද දැම්මේ එහෙට නෙමෙයි දාන්න කිව්වේ ඒ ගණින් දෙන්න එපා ගණින් නියමයි කට් එකක් ගම්මු Massive outside edge. අල්ලන්න ගෙන්න End යන්නේ of the over. Gee. Zimbabwe 24 for 1. ස්පින් එකක් ගේමුද මේ පැත්තේ Tikshana, the right armour, is coming into the attack from the south end. නියමයි උන් ගහන්න යන්නේ බා දෙන්න Nice එපා shot. නියමයි Straight to gully. That is out of here. That could be out of the ground. And that's a waste of a delivery. Absolutely no trouble getting onto it and dispatching it for 6. අමාරු කරනානේ ඉන්නේ Can't afford to go too full again. It does help. To switch up your deliveries just to keep them guessing. දැම්මත් තමා සිදුද ඒක Saw that early. අද්දබන් No one's ඊගට catching that. That's a great shot. Errs on the side of bowling slightly fuller and have been put away. This delivery just needs to be pitched up on a length. Too short, and you're going to get punished on this pitch. අනේ අපොයි දෙයියනේ රනවුට්ටත් බැයිද බෑ බා
Flex that one, simple as you like inside the ring. Sri Lanka managed to keep the batters pretty quiet in that over. We're certainly seeing some very good bowling. Lovely cover drive, straight to the extra cover fielder. Wicket karan diyang kolmlo. Then kai wicket take up wicket eka wicket eka wicket eka wicket eka wicket eka wicket take up wicket take up wicket take wicket take wicket take wicket take. Cuts that off well in the infield. Wicket take wicket take wicket take wicket take wicket take. Edge, but it drops safely. Gali game. The captain making some adjustments to the field here. Was quick onto that in the infield. Andin ball yani gatte. Ipar ganoba. Ejjen nitne. End of the over. 3 runs coming off it. Zimbabwe 39 for 1. The captain now has 3 more fielders to work with outside the circle. A few moves made in the field. Tikshana from the south. Hey, my yo, bambale bango. Where the again ebune? Arume. Point normal here, do what the hell? The captain making some adjustments to the field here. Ayo, ayo. You know bang ita? That like egg ani. Arab me redeem me wede naha ne ekane awula. මම අදත් එක මෙහෙම කරලා බැලුවා. දෙන්න එපා. අල්ලපන්. lost. වැඩේ ක්ලෝස් කරලා දාන්න නැති පොර. මොකද්ද බය ඒක? Zimbabwe weren't given much of an opportunity there. A very tidy over. It's been a bit of a battle finding some big overs, but they worked the ball around nicely. The right armour is coming on to bowl from the north end. The captain. Leap. Pick up. අමාරු ගන්න ලකුණු He's යනවා. going to change things around in the field. ගුගලියක් දාලා ගුගලිය. දෙන්න අයියෝ ලකුණ යනවා බං. ඒකනේ අවුල අඩේ දෙකක් දෙන්න එපා බං. මොනවද බං? Glanced away nicely. මේ අරුගේ බෝල් ටර්න් වුණේ බසයන්. මන්දාදි 10 ස්ටේඩියම්. දෙන්න එපා. පන්සිල් සියයට පොයින්ට්. Gone! Oh, well, that's a bit unlucky. නියමයි. At long last, they have the wicket. Could so easily have been a game-changing innings. But all the same, it's been fabulous to watch. පොයින්ට් Coming to the 840 wicket, they'll be looking to පන්සිල් play සියයට. within the V early and expand as they get settled.
තව එකක් ගම්මු කොම්ලෝ. Drilled that one away. එකක් දෙකක් දෙන්න එපා. දෙකක් බෑ නියමයි. මේ මොකද්ද බෝල මේ ෆීල්ඩ් එක? A bit of a change up in the field now. අඩු දෙන්න එපා. Brilliant diving නියමයි. stop. Another really good over comes to Oh, an end. අපේ The batters just haven't been Zimbabwe able to cut brotherලා. loose in the last few overs. කෝ කස්ටිය. Shanaka Amna coming on. puta, dam Obviously band over hoping here. the pace will cause some trouble. Some adjustments to the field. Massive outside edge. ලකුණ ගන්න ගෙවුවත් ගන්න. ලකුණ ගන්න ගෙවුවට ගන්න බෑ. Let's just see if Ball they can had get taken that long on ball it, up Kapun. into the slot as before. It's so crucial. You've got to follow up that last delivery and keep the batter අඩු under දෙන්න එපා. pressure. That was a boundary the moment the ball left the bat. Can't Gee. time that any better. Perfection. Shanaka shouldn't be too worried about that last ball. They've got them playing their shots. Just need to tighten their areas now. අඩු Edge, but it drops safely. අඩු ලකුණු දෙන්න එපා. Got to ඩොට් follow up that last delivery. බෝල්ට් Found the edge, එකක් but no reward, but putting pressure on the batter. සුපිරි Straight to the fielder. අඩු Oh, yes. Oh, brilliant stuff. Opened the shoulder and Big lofted that over cover. That'll be 6 more. Well, that ball has been hit. It's flown into the crowd. To get that much power coming forward onto the front foot is just ridiculous. Yeah, it can be very disheartening seeing good deliveries smacked around. Sometimes, though, you just got to accept it and move on. මොනවද බම්මු මේ ගහන්නේ Well බාර. taken bowling in that over. Certainly something ඉස්සෙක් to ඔය build on. ගහනවනේ බයි බාර. Starting to hit අතලා. their stride. Fabulous piece of timing, and they're into the 20s. අයියෝ. How will he reply? දෙන්න එපා. Doesn't beat the නියමයි. infield. දුසාන් පුම්තේ ඔයාට තමයි මාක් කරි කරන්න වෙන්නේ. අඩු අල්ලපා අඩු බා. There was a gap Hey, there. wait, we and should all the done way that with there, but make it conviction hit to the never. boundary. Tried something a bit different last delivery, and the captain shouldn't mind that too much. If they get it right, they just might get that wicket. Lovely cover drive, but straight to the extra cover fielder. උඹලා බෝටාට බැන බැනිද. දෙන්න එපා. Square cut, නියමයි. finds point, no run. Are you joking? මොකක් කප්පා? මොකද්ද බං කප්පා කියන්නේ? අනේ දෙන්න එපා. නියමයි. අයියෝ Edged it. සිපේ කිටියනේ. අඩේ බං මොනවද බං කරන්නේ? බෝලේ අල්ල ගමින්කෝ යකෝ. බලපන් බෝල් ලකුණු දෙකක් දුන්නනේ. 6 runs added in that over. Zimbabwe 65 for 2. It's been a bit of a battle finding some big overs, Can't but they go, worked the ball around nicely. The right armour is coming into the attack from the south end. ආමිදු ගේමක් ගහලා දියා. කයිනේ කමන්නේ. අඩුව රෝස් දෙන්න. Timutu go में जबेट करावा come on
No. Terrible shot. boleh. Elia ni tak apa dah. You can't fault the bowling. Sometimes your opponent is just too good. Wonderful front foot shot, and there's no point chasing that. Cik bang හතර නැත්තම් මරුවරේ. වා එක බෑනි රසා මේ කරන්න රසා. අනේ Showing that they mean business this innings. Barely seem to have got going and they're hitting sixes. Just missed the line. Not the worst delivery, but that was dispatched with interest. Everyone just watched that in awe. Yeah, brother. Swept away. Nice, The fielder. Fielder with a diving effort. Very nice catch. Great take by Gully. What a fantastic bit of fielding. The bowler is ecstatic. That was a very good knock in the end. I'm sure a few more runs would have been better, but it's been a good innings. Great opportunity to prove the critics wrong. Certainly needs to build an innings for the team. Kai. Gani. Nepa kai den pa ni. Fantastic catch at cover point. Great athleticism. And gone. That's a fantastic catch. Supiri. සද්දකෝ Zimbabwe සද්දකෝ. Well, the end of a productive innings. It didn't quite ignite into fireworks as we would have hoped, but still solid work. Yeah, big opportunity. They've worked really hard in recent weeks. They should have the confidence to build an innings and get a big score on the board. අඩු දෙන්න එපා එකයි දෙන්න එපා එකක් දින එකයි දෙක දෙන්න එපා නියම. That's the end of the over. 2 runs added. Over අඩට 58. Zimbabwe 78 for 4. කොමිදු දානවද? තීක්ෂණකින් තව එකක් දාපොළ. Tikshana coming back into the attack has done well so far. අවුට් නෑ බ 4. Oh boy, that is so close to leg. Now then, what's this? They've gone up. You didn't hear or see anything. Beats the outside. Out. Sri Lanka has gone up for something here. Umpire looks a bit confused as to what they're appealing for. හතරයි බ්ලර් වෙලා පේන්නේ. හතරද බ්ලර් වෙලා. ඒක තමයි හතරයිද. කව එකත් මේ මොකටද පහයි ඈ. අඩේ out. Out ba? Hi. Connection speed lost. And with that wicket, the new batter will mark centre. Just needs to rotate the strike early on as they get settled into their innings. Glanced away nicely, but fine short fine leg. Ikan lakumu hatarක් බං. A poor delivery, and you don't pass up chances like that. Crashed away for 4. Getting nice and settled at the crease now. Would have to be very happy with that last shot. Straight drive, mid-off will cut that one off. දෙන්න බා නියමයි සුපිරි.
Can't get that outside the ring field. දෙන්න එකයි සුපිරි Tikshana Ice tag getting a ආයදලා wicket in that over. Really good bowling. There wasn't much on offer for the batters. ෂාන්ගේ එකක් දානවා Runs have been at a premium this Kannawata. middle portion of the match. කරයි 8යි 12 ඊපස්සේ තව 4ක් දැම්මන්න බෑ වෙන කොහෙන් හරි Going with spin now. දෙකයිනේ දැම්මේ තා සුපිරි අඩු එකයි Couldn't get it through the field. ඊයා Go for it. It's high in the air. Fielder coming around, but it looks like it'll carry. Quickly into Yeah, position, wonderful. and a very successful sweep brought that boundary. I didn't feel there was too much wrong with that last delivery. They just need to keep the ball in the right areas, and the rewards will come. Going a bit more conservative with this field. ඊයම්මා වයිඩ් Wow, that's missed a lot. නෑනේ මාර ටර්න් එකක් තියෙනවා මේකේ අර Goes over the top with that shot. එකයි ලකුණු යනවා බෑ මේ ඕවර් එක නැවුල සුපිරි Lovely cover drive. Adu, adu, Straight adu, to the andu extra no yaku. cover fielder. Edge, ආම්මෝ but it drops safely. Sri Lanka needs this sort of rhythm I to be got that one. maintained. A good over. දැන් නන්දා හරියද 1079 සුපිරියක් තමයි Tikshana from the south end. සුපිරි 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 පළවෙනි 10 Whole පළවෙනි team's පළවෙනි gone up 10 here. What's the umpire going to say? ඒක අවුට් නෑ බං Time to වීඩියෝ keep the ඩිලීට් pressure on now. Great ball, that last one to find the edge. It's just a case of finding the same spot. අල්ලපන් අඩු Does නියමයි very well. සුපිරි Quickly සුපිරි get across සුපිරි to this one. නා නියම වැදුන්නේ දෙන්න එපා අපරාධි ඩොට් බෝල් දුන අතරන්නම් දෙන්න එපා අම්මා අවුලන්නේ එකයි නියමයි අයියෝ Just can't hit it ගහනවා any better බරියද than that. ඉපේ Beautiful delivery. No chance for the fielders. Good contest here at the moment. 4 off the last ball. It'll be interesting to see how the bowler can respond. The captain going on to the defensive with this field. Always difficult to focus after what happened last ball, but you just got to stay positive and believe the ෆීල්ඩ් wicket's එකකට සෙට්ම නෑ මූ ගහනවා යතන gonna come. Bit of a change up in the field now. අපරාධි බං අර ඩොට් බෝල් ටික අනේ කඩපන් මචං Missed it. That was a chance. අවුට් 5 නැද්ද runs in බං that over. Zimbabwe can go 5 for 5. අපරාධි Everyone's gone up. අල්ලපන් It sounded අඩු really හයයිද good. That's a maximum. He's gone 12 deep into the crowd. Well, that's what you pay your entrance money for. It's flown into the crowd. A brilliant shot off the front foot. No need to move. Boundary last delivery. Is that the sign they're trying to push the run rate? Going with a more defensive field choice. අම්මට මූ ගහනවා බයි පාර
Great shot. මොකද්ද Flicked away බං in the air, and that's 4 more runs to the scoreboard. අඩෝ Well, what a මොකද්ද lovely අඩ shot. හෙල්බා It flew to the boundary. මොකද්ද That's බං මේ clearly not the type of delivery අර to be bowling here. That last ball isn't something you want to repeat of. You don't want to be giving away easy runs. Shanaka, I don't think, will be too happy with their bowler at the moment. දැන් ගල එකකින් ග තේරුණා අනේ කඩප Misses everything. අනේ බෑබම් ස්ටම්ප් එකෙන් Not too දැම්මා sure what they're appealing for here. අවුට් නේද අවුට් නේද අවුට් නේද අවුට් නේද අවුට් නේද අයියෝ අඩෝ Great අනියක catch. ඒ මොණ්ඩන් කියගේ යයි කියලා Gone. Catches win matches, and that was a beauty. මොණ්ඩන් ඉතින් ආරි 6යි තමයි කියලා අර නූලට ඔද පවන් උපිරියක් තමයි Really getting to the tail enders now. 6th wicket gone. There's not a lot left in this lineup. Lots of pressure coming into bat. We'll have to wait just a little bit longer to Make face up their a first window. ball, though. This bowler knows how to give the ball an almighty tweak. Let's see how they go. දෙන්න එපා නියමයි He's quick onto that in the infield. මේ ඕවරේ පරිම ලකුණු අඩු ගන්නකට ඕන බා ලකුණු දෙකකට තුනකට වගේ වත්තුන අල්ලපන් අවුරුදු නැද්දම මං ඉතින් ශ්‍රීපායකට ගියා කියලා අයියෝ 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 අතරයි බං Front foot, it's racing away. මූ එක වැබන් සතා ගහනවා බං ඊට මෙහාට හැරි අම්බරි Four runs. They were so still at the crease. Just a slight movement forward. Fabulous shot. Going more defensive now with the field choice. Can't afford to go too full Shit, again. bro. It does help to switch up your deliveries, just to keep them guessing. Pulled away and into the අඩෝ gap. බං Could be four ඒ more. අල්ලගනින් නියමයි නියමයි කඩපන් ඒ මුගේ ස්තම් ටික අපරාධයෝ ඉෂි අයියෝ Massive ෂි outside edge. ඒකත් එජ් එක Time to follow up after such a great delivery. Pitch it on a length is obviously the way to go. අයියෝ අල්ලපන් අයියෝ හඩපන් 7 runs added in that over. Zimbabwe 114 for 6. Runs have been at a premium this middle portion of the match. Right arm fast bowler is coming into the attack from the north end. අනේ that's racing. සමන්ත අල්ලගනින් සුද්දා අතරයි බං These are the sort of shots ගන්න you just stand back and admire. Gets onto the back whoa, foot, whoa, whoa. rolls the wrist to keep control and finds the boundary. That'll be a dead ball. The captain making කොහින්ද some බං adjustments to the හොයාගත්තේ? field here. චිබ්බං අපරාධය එන ගේමක් දුන්නා අල්ලගෙන Edge, but it අයියෝ dropped safely. අඩෝ හතරක් ගියා බං Nearly got through, just about hit it in time with enough back Shibba. speed to pick up 4. Delivery just needs to be
pitched up on a length. Too short. He's going to get punished on this pitch. Lovely cover drive, but straight to the extra cover fielder. Kujitai ne de kujitai phajata ajutai ba. You're right, but That's just flying off the middle. It's flown into the crowd. To get that much power coming forward on the front foot is ridiculous. End of the over, 14 runs coming from it. Zimbabwe are 128 for 6. Pradoi. Oh, Bolden, what a beauty. Swung in and the stump's knocked over. A great innings coming to an end. Brilliant scoring. It was a very entertaining performance. We'll have to head back to the pavilion. The right-hander is coming into bat at number 9 for Zimbabwe. EMI. Endepa ayu endepa bang ayu bang. The captain trying to stop the rotation of strike with these field changes. The batter's made a bit of a meal of that delivery. Doesn't beat the infield. End of the over. 3 runs coming off it. Zimbabwe 131 for 7. Rather feels like we've been watching the equivalent of a Sunday afternoon drive here today. They've coasted along and are still looking comfortable in the run chase. The fielders come up to stop the quick singles. Time for the final over. It should be straightforward now. Untuk boleh bol pahada ya kung bol hatara lagu kahai. Nah, baru tu na bol pahad lagu hatara. Then ba supiri bol hatara lagu hatara. They need 3 to win. Ini mega ni 4. Then ba supiri. Amol Dushi. Ado. Front foot, super shot, should be 4. Well, you sometimes just have to stop and admire batting like that. Gets onto the front foot early, well timed, and 4 runs. This could have very easily gone either way. Brilliant cricket from both sides. It's a shame there had to be a loser. Keyboard tour නෙවෙයි නැල්ලු අපරාධ බා පොඩ්ඩක් තිබ්බනම් එහෙම කරගන්න අඩෝ අර මේ බග් වෙච්ච ෆීල්ඩින් ටික තිබ්බනම් හරි බා අර මුන් හිටගෙන බෝල යල්ලුවේ නැති ඒවා එතනින් ගියාම ලකුණු 10ක් විතර 4-2ක් ගියා එහෙම අපරාධ මේ කණෙලුවනේ 4-7ට Anyway, ting එකත් කෑවා
ඉඳාගත් කියලා දෙන්න. අපරාධය දෙන්නම් අද්දටම What a match we've just witnessed, right down to the wire, and the smallest of margins deciding it. Join us next time where we hope we can deliver to you more of the same. අයියා බ්‍රදර්. අරගෙන නම් තිබ්බ. ඒ වුණාට අපරාධය. ගහයි ගහන්න චි හරි එහෙනම් ඉතින් උගුරත් මොකක්ද නෑකෝ මං ඒ අන්තිම බෝල 2-3 වෙනකම් හිතුවා ගහයි ගහන්න පුළුවන් කියලා. අර අන්තිම 4 ගහනකම් මං හිතුවා ගහයි කියලා. දැන් මොකද ප්ලේ කරන්නේ? ආයෙ ගහනවා කියන්නේ. oops sorry. දැන් ඉතින් ප්ලේ කරන්න කමෙන්ට් එක උන්නම් පොඩ්ඩක් ගැව්වයි මොකද කියන්නේ කට්ටියත් නෑ හැබැයි එහෙම සිද්ධියකුත් තියෙනවා මොකක් 12 මාන අදිනවද නැත්තම් නටනවද ඈ නවත්තනවද 12 අමාරන කන්නම් අමාරු කරනවා පොඩ්ඩක් මොකද කරන්නේ මොකද කරන්නේ කමෙන්ට් එක නිකන් ප්ලේ කරලා බලමු. එයක් වගේ. අර ෂේප් එකේ කතා මැද්දෙන් ඇඩ් පොයින්ට් එකක් ගැහුවා. කැත වැඩදී වගේ නෝ උඹම තමයි කියලා දුන්නේ වැරදි මිනිස්සුන්ට වැරදි දේවල් කියලා දීලා වැරදි මිනිස්සුන්ට වැරදි දේවල් කියලා දුන්නා මොහොම වෙනවා දැක්කනේ දැක්ක අපටිය වගේ ෂේප් එක ගහගන්න මේ හැදුවත් කියපන් ඇවිල්ලානේ මොකද වැඩි
මේ බැටෆීල්ඩ් එක ආයි මෙගොලා සාධාරණ පොයින්ට් ගැනීම වගේ මරු සාධාරණ මොකද බං අපි දැන් කරන්න ඉතින් අපි දැන් MK මොකක්වත් තිබ්බේ නැත්තම් මම පොයින්ට් ඔච්චර 50 ගන්න දන්නවනේ නේද පොයින්ට් නම් මොනවද ඔච්චර ගන්න බෑනේ නේද කමෙන්ට් එක ගන්න මම ඒකයි ගහන්න හිතන් හිටියේ වෙනම දවසක් අරගෙන හැබැයි පොඩි වෙලාවක් ගහන්න වෙන්නේ දැන් ගැහුවා ඩේටා කොහොමද දන්නේ බා පැකේජ් එකත් ඉවර නම් වෙලා ඩේටාත් කැපිටල් ටික එහෙනම් මේ මුරු අදට නවත්තමු හරිද ආයේ වෙන දවසක් ගහමු ඊළඟ දවසේ මොකද කියන්නේ එහෙම කරමු එහෙනම් හෙට ගමු හෙට ගමු අර රිඩීම් එක හදා ගන්නත් ඕන බං මොගුල වැඩන එපා වෙනම පුදුම කරුමයක් කියලා තියෙන්නේ ඒක එලෙල එහෙම කරමු වෙන අදපන් දිගට හට ගන්න මුළු කනෙක්ට් කරා ටීම් ලැබ් එකත් එක්ක කනෙක්ට් වෙලා තියෙන්නේ මට තේරෙන්නේ මොකද්ද සිද්ධිය කියලා එහෙම කරලා බලන්න ඒක තමයි අනේ මන්ද බං අර ටිකට මොකක් වුණාද කියලා රීඩින් නම් වෙනවා සද්ද නෑනේ බලහන්කෝ ඉතින් ප්ලේ වෙන්නේ නෑනේ කියන්නේ ගොඩ් නෑනේ මන්ට ඒක තමයි
මට මෙතින් ටෙස් කරගන්න තියන්න මටම නෑනේ පොයින්ට් ඒකනේ ප්‍රශ්නේ වැඩ නෑනේ බං මොකද්ද බං මේ සිද්ධිය අයියා බ්‍රදර් ඩීම් එක හදලා එන්න කරමු. ඩීම් එක හදන්න බෑනේ බයිනේ ප්‍රශ්නේ. ඔක්කොලා යන් කරමු. Satu yang tak ada kena making man play guys. Ubah? Successfully redeem කියනවා ඉතින් බඩු නෑ ඉන්නේ ඩිලීට් කරලා දාලා ආය ගහන්න රීඩ් කළා දහමන් ඒක තමයි මම කරන්නේ දැනුත් හරි ගියේ නැත්තම් නම් මම දන්නේ නැත
ඒ අඩු මාස 8කින් පස්සේ ඔය දෙකේ ලයිව් දාලානේ. මාස 8කින්ද බෑ? එච්චර කාලද? දැන් කාලෙකින් නම් තමයි. මොකෝ වෙන්නේ ඉතින්? අද රිඩීම් එකේ සවුන්ඩ් සිස්ටම් හදන්න තියෙනවා. ඒක හදලා තියෙනවා. ඉස්සර රීලෝඩ් ගත්ත කොල්ද මේ සවුන්ඩ් ඉෆෙක්ට් එක හදනවා බලහංකො වැඩ නැහැනේ. මට පොයින්ට් නෑ බා. ඒ ගහපන්කො කවුරු හරි පොයින්ට් තියෙන එකේ. GT හොගේ ගන්න මතකයි ආයෙ ගහන්න හිතුනව ඒක මරු ගේම් එක ඒ දවස් මරු මට බෑ සාන්ත මේ මොකුල වැඩ කරන්නේ නෑනේ වැඩ නෑ ඒක තමයි රොප්පතන ඒක වැඩනේ මන්ත ඒක අප වෙන එකක් ගහමු අදට ඉවරයි කොල්ලෝ මේ හෙට දානවා හෙට අමෙන්ටි එක බොහෝ දුරට මේ පොඩ්ඩක් බැලුවේ ඉන්න එකේ මේක හදාගන්න බලන්න හරියන්නේ නැහැ බං ඒක ඉඩීම හොඳටම තව දැම්මෙත් නෑ කොහොමද බං දැන් බලන්න පෙරහැර ගියට පස්සේ නෙන්නේ කලින් එන්නම් චිල්ල පෙරහැරන්නම් ගියාද නූලෙන් ජම්මි පෙරහැර අපරාධේ දිනන්න තිබ්බ එක ඒකනේ පැටිය එකනේ හොඳට මේක ගහන් බං අනේ මොන කොමගුලක්ද බං
පොයින්ට් එක කැපෙනවා වැඩ නෑ මොකෝ ඇයි බං මේ ඔක්කොම ඇක්ටිව් කරලානේ බං තියෙන්නේ මේන දාන්න මොකුත් නෑ loyalty එක on loyalty store එකේ cloud bot එක on YouTube active කියලා තියෙනවා මොන මගුලක්ද කියන්නේ මේකෙන් දැන් මේ ලැබ් එක ඇඩ් කරලා තියෙන මොඩරේටර් විදියට This tier get කරන්න ඔව් එහෙත් දාන බොටා වෙලා දෙන්නේ දැන් මට බෝ කෑ ගහපන් හරි බං එල ඉපිරි අදහස පුදුම මොලයක් තියෙන්නේ අනේ මන්ද බා වෙන ලොයිඩ් සිස්ටම් එකක් හොයාගන්න උඹලගේ පොයින්ට් එක එහෙනම් කොල්ල අපි ගියා අවුත් 800යි මුගේ ආච්චිට යකෝ මෙසේ ඒවා නෙමෙයි දාන්නේ बड़ा पॉइंट ऐड करना पड़ेगा उसके बाद बोला नैब ये मुकुट कैसे आना है
අනේ මන්ද මචං. ChatGPT හැම ඇහුවා බා එකම ටික තමයි එන්නේ. අක්කර සිද්ධියක් තියෙනවා. ඩීලීට් කරලා දැම්ම බා. ඒත් හරියන්නේ නැහැ ඒකනේ සිද්ධිය. මේ මං හරියන්නේ. මේකේ තියෙන පොයින්ට් එක උඹලගේ ටික ඇඩ් කරන්නම් අරකට. මම අලුතෙන් හදන්න ස්ට්‍රීම් එලිමන්ට් එක වැඩක් නැහැ බං හරියන්නේ නැහැ. කමෙන්ට් දාන්න ඕනේ බෙස් ස්ක්‍රීන්. ඒක තමයි සිද්ධිය. මටත් ඕක හිතුණා. ඒක දාන්න ඕනේ ස්ක්‍රීන් ඕන. වෙන එකකින් හදලා දාන්න. ඒක තමයි මං ඒක හදලා දාන්න හිට වෙද්දි වෙලි ගාන්ට ටිකක් ඉන්ටකෝ. එල එල මේ එහෙනම් හෙට සෙට්ටුම අපි. හරිද? ඔය රිඩීම් ටිකට හරියන ඒවා ටිකක් දාන්න. හරි හරි. එළමෙලම නේ එහෙනම් කොල්ලෝ හෙට සෙට්ටුම අපි. මම ගේම් එකත් එක්ක එපා වෙනවා බය වෙන්නත් එක්ක. එදා දැක්කනේ උඩ ගියා. ඒක සිද්ධිය කියන්නේ එක පාට බය වෙන එක නෙමෙයි අවුල. පැය 3-4ක් එක දිගට බය ඉන්න බෑ. මු කොයි වෙලාවෙ පණිද්ද දන්නේ නැහැ. පැය ගාණක් එක දිගට බය වෙවි ඉන්න ඕන. දැන් පණි එමදට හොයාගෙන යන්නත් බෑ. ඒක තමයි ප්‍රශ්නේ. anyway එහෙනම් අපි යනවා එහෙනම්. thank you සෙට්ලා හිටියට. හෙට සෙට් වෙන අනිවාර්යෙන්. good night කට්ටියටම. peace. කිරණයි උණුහුම දෙන්නේ සඳුගේ සෙවනයි සිහිල බෙදන්නේ කරදිය පොකුණයි රැකවල්ලන්නේ එකම එක තැනයි මේ මිහි කතට තියෙන්නේ විරිය ඇති රන්දරුවන් උපදින්නේ ඒලේනුයි බලසේනා බිහි වෙන්නේ එක දජයක් යට ඒ සේනා රොක් වෙන්නේ යන තැන ජයෙන් ජය ලබන්නේ ඒ අභිමානෙන් මව්බිම බැබලෙන්නේ ජය වන්දාලොබේ දජලෙනවා අපේ අපි එනවා මවගේ පුතා දිවිදෙනවා පුදා අම්මේ ලක් අම්මේ.
අප සතු